Chris a ffynnu amdani. Venables! A mae Aberystwyth ar y blaen. A mae gŵr ar esgyd air wedi cyflwyno perl i Aberystwyth a'i cefnogwyr. Pimp yn y mir amddiffynol. Venables round y wal! O, gwych unwaith eto! Gan Chris Venables dros y wal a mewn i gornel uchaf rwyd. Ond y bas yn syth at gris gwyrdd. Mac Jones ar y bel. Mae Venables ar garlam. Y bas yn un berffaith i lwybr Venables. Yn troi'r amddiffynwr ydi 5. Ydi wir. Pedwaredd Chris Venables. 5 Aberystwyth. Deg munud yn weddill yma ar neuadd y parc, y bel ymlaen. Spender yn cael y cyffyrddiad, mae'n disgyn i Chris Venables! A mae Aberystwyth yn gyfartal! A phwy arall ond Chris Venables! Ei 19fed gôl o'r tymor, o bosib yn cipio pwynt i Aberystwyth. Is Burke, cymryd i amser, yn ôl i Venables. Chris Venables! O! Dyna chi gol gan Chris Venables! Ymyriliadol ola i gipio'r 3 pwynt i dîm Colin Caton. Dydy'r myfyrwyr a golli adra trwy'r tymor, ond maen nhw wedi colli adra heddiw 2 gol i 1 i'r Bala. Rhys Griffiths yn awdurdodol ac yn lledu'r chwarae ac yn dod o hyd i Chris Venables. Venables heibio i bawd ffwrdd a heibio i Nick Thomas. Mae'n 4 gol i 1 i Lanesi y munud ola'r hanner cynta a rhif 4 Chris Venables yn sgorio i ail yn y gêm. Bobi Shero ar groesiad ag at Venables. Os y gyfle Aberystwyth, Venables ar ergyd! Go wych! I Venables, un cyffyrddiad ar ei ddres. Dim gobaith i Harrison. A gyda 19 munud o'r 90 yn weddill, mae Aberystwyth yn gyfartal. Venables dros y wal! Chris Venables! Wel, sawl gwaith i ni wedi gweld hwn y tymor hwn. Mae e'n wych o'r sefyllfa yma. Gôl rhif 19 o'r tymor. Aberystwyth 2 ar Rhyl-dim. Nath o'n ddeud am y pŵer, mi nath o gael pŵer, mi nath o gael cyfeiriad, nath o chwipioi, nath o ddefnyddio'r gwynt, nath o neud bob dim oedd angen i reiti lle nath o reiti. Perffaith! Venables wedi gweld y gol geidwad yn ei ar ei linell! A Chris Venables yn rhwydo i 8fed gol o'r tymor. A dyna'r un gorau hyd yma. Ddisgoriodd Venables. Digon y goliau fan hyn i Aberystwyth, ond fi'n ceisio sgorio'r Bala, mae fe'n ei gwneud hynny. Am ffordd i ennill y gêm i'r Bala, Chris Venables. Wel, ti'n gweld lot o chwaraewyr sydd wedi bod yn chwarae yn erbyn i cyn clybia, ddim yn dathlu. Wel, ti'n gweld be, gol fel yna, mae rhaid chdi ddathlu. Siarpio gor, deitha'r golwr yn ddadlu, nid ti'n y gona bell yna am gol.